Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fa ya ibadallah, ittaqullaha haqqa tuqatih, wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Alhamdulillah, khutbah hari raya ka seuleusoe. Meuseujih meugabuk untuk tajak woe ka jeuet. Meunyoe na mupakat lheueh nyan berarti hasil musyawarah, yaitu tausiah ala kadar. Nyoe na pakat, meunyoe hana, teubeudôh sama-sama tajak gisa, bèk tapi meukarat gara-gara ulôn tuan. Ha, alhamdulillah. Langsang ya, langsang Madinah ureueng seumayang. Alhamdulillah. Meunyoe taneuk peugah bah keureubeuen, keureubeuen laén, kurban laén. Pih nyang inti jih saboh. Meunyoe kurban dari dasar bahasa Arab qaraba, dekat atau mendekatkan. Nyang bahasa urufiah kurban, bahasa biasa kurban, berarti hayawan disembelih. Satu kan? Kurban, qaraba, dekat atau mendekatkan. Ngon soe tapeudeukat? Ngon Allah. Kiban cara tameudekat ngon Allah? Sembelih hewan. Sembelih hewan nyan untuk peue? Untuk mengikat hati-hati ureueng miskin kepada tanyoe nyang ka neubri mampu lé Allah. Sehingga na pertanyaan, toh tanda ureueng kaya asoe syeuruga? Ureueng kaya yang selalu dipanggil-panggil oleh ureueng-ureueng miskin, oleh aneuk yatim. Han meubada keudroe. Adak keudi tabloe bajèe nyang baru-baru tabloe. Tapuwoe geuneurieng rumoh teuh aneuk yatim, geuneurieng rumoh ureueng miskin. Peusok jeuet. Hana peue-peue. Demikian tapuwoe eungkôt-eungkôt surée hari-hari taikat bak geutangen. Meunyoe jameun, kadang hana pasoe lam keureutah lom. Hana pasoe lam nyan. Bak honda, bak jih tagantung. Hana arti. Itulah salah satunya. Makna kurban qaraba, dekat, mendekatkan. Beutôi deungon Allah ngon tasie kurban. Nyang saboh ilée. Ya, jadi manfaat kurban mendapat keberkahan dalam kehidupan dunia. Arti berkat, bertambah kebaikan. Nyan makna beureukat. Meuseu tacok abu tayue peusijuek keudè takheun, abu meudoa beubeureukat. Arti keudè geutanyoe nyan beuneuh seulalu lam keubaikan. Kiban keubaikan meukat beuna ileumèe. Teutuek bak thon boh jakeuet. Lheueh-lheueh meukira jakeuet, bèk yo seurah bak gurèe nyang ka tayakinkan. Watèe tatanyong bak gurèe, watèe keuteulheueh sak-sak langsot, soe-soe nyang trok meunan jok, nyang ladôm meukat, geubloe ija geujok ngon niet jakeuet, tidak boleh. Nyan leubeh malém awak droeneuh, hana teu'oh peugah meunyoe kulah batèe sinoe. Umeunyoe bireuen teungku, man lôn ceuramah, lôn naseuhat uroe nyoe, peureuséh tapeubloe jarom keu Cina, tameukat keu iteuk toko gob. Tapi namun demikian, bukan ilmu dan hukum yang perlu saya sampaikan, yaitu pengalaman-pengalaman mantong. Ka u likot. Ha, berarti meutamah keberkahan. bak meukat nyan, bak sie leumo nyan. Kiban beureukat bak leumo nyan, meunyoe peukheun barokon kadang itoh aneuk saboh. Nyan di ureuëng nyang po geupeubloe, geupeubloe leumo keu geutanyoe nyan teuh keureubeuen, gobnyan beureukat ilée. Ka, di saat menyaksikan tanyoe, sie keureubeuen nyang keujeuet meunyoe ka takurban nyan adak jeuet, watée geusie, beunalah tanyoe. Beuna tanyoe adak jeuet. Tangieng ro darah, saboh tetes darah, 10 boh keubajikan geujak intat lé Allah keu geutanyoe. Saboh tetes darah, 10 boh dosa keujahatan geusampôh nibak geutanyoe. Saboh tetes darah, 10 boh deurajat geuangkat oleh Allah. Bayangin saja, berapa teteskah darah kurban itu? Nyan nyang peureulée neupeugah. Maka, keu uroe nyoe mantong tajeuet sie, masa hari tasyrik nyang golom bloe kaméng jeuet jak mita, dan bék buhak tanyoe. Tajok bak-bak teumpat nyang tatanyong hana, supaya ipajoh lé miskin-miskin nyan. Nyang geukheun keureubeuen lheueh puntông takue, nyan bék beurhok meugaho eunteuk seucara peundapat nyang kuat, berarti hana jeuet tanakal zakeuet. Sa peundapat nyang jeuet tamumat, jeuet. Teutapi boleh jadi tabloe leumo tajok. Ha, bah. Jamé teungoh tasie keureubeuen tanyoe, troh nyan lagée ureuëng jak lét rusa, hana roh gobnyan lét, teungoh tasie troh, jok bacut. Ini keubeureukahan. Demikian ata-ata nyoe. 12 boh leumo tasie. Lam meulasah, saboh-saboh meulasah. Hai, kon nintat u dayah meusaboh. Hideh tasie pajoh lé di aneuk miet beuet nyang hana woe ataupun aneuk miet gampông, uma hanseb teungku. Begitu lobanya. Saboh-saboh teumpat nyang bireuen hana beureuséh ata nyan. Dan pat-pat laén saboh-saboh teumpat. Sinoe bék na. Ureuëng beuet mandum. Gunakan hati yang bagus. Ya, ban cara. Itu namanya keberkahan. Iza qama min qabrihi ra'ahu qa'iman ala ra'si qabri. Apabila singoh bangkét bak kubu, ra'ahu qa'iman ala ra'si qabrih, teudong bak ulée kubu. Satu kenderaan yang cukup hebat. Ya, Pak. Teudong. Bulée jih dari emas. Wa ainahu, aneuk mata, min yawaqitil jannah, dari yakut syurga. Wa qarnahu, lungkée jih sebagai seutieur dak surah tanyoe jinoe, minaz zahabil ahmar, daripada emas yang merah. Neungieng ateueh lôn bék teupeu ubé deungon. Hafid peugah meunan lé. Hafid Quran meunyoe meunoe treb jeuet nyan. Nyoe lôn peugah, nyan ban. Nyan hana neubaca ngon até, hana neubaca ngon lidah, neukopi mantong. Nyan ngon kopi nyang ka lheueh neuba keureutah bak fotokopi jih, indah nyan teungku. Padub menit 10? Han sanggob 10. Tamah 20 menit. Itu. Demikian nasihat. Watée beuet bak gurée lôn ngieng lôn, kadang-kadang na lôn, kadang hana untuk bajée meunoe, bék meuri that tanyoe bangai nah, that sapat-sapat droe teuh. Ya, bak anggap-anggap lé ureuëng ka hayeue. Anggap-anggap lé ureuëng beauty, beauty keunoe, beauty udeb, padahai hana muphom meucab pih. Ka? Tajeuet. Beuet teungeut hana arti. Meunoe jangak ju. Ngieng tu gurée. Nasihat meunan cit. Si gurée lôn nyoe lahé keu nyang si. Malam ngon aneuk kita geubi klau. Nyang keucuali gurée-gurée na keucuali, bék na pike gurée pih geuyak tangah, ka peue tangah. Ya, ju gurée. Ka, ra'ahu qa'iman ala ra'si qabrih, fa iza lahu sya'ruhu minaz zahabi, takalon tiba-tiba bulée jih dari méuh, wa ainahu min yawaqatil jannah, dan aneuk mata jih daripada yakut syurga sebagai lampu di padang kiamah nyang sangat gelap, wa qarnahu minaz zahabi ahmar, dan lungkée geupeugét daripada méuh nyang mirah. Masya Allah. Sehingga ulée geutanyoe nyang baru bangkit nyan bisa berbicara, "Man anta?" Soe gata? "Wa ma ra'aitu ahsanu minka." Soe gata nyoe? Golom peureunah lôn kalon seulama udeb di donya nyang hi lagée hi gata. Soe gata nyoe? Nyan ban lagak. Jaweueb, "Ana qurbanuka alladzi qarabatani fid dunya." Lôn nyoe kheueh keureubeuen gata nyang peureunah takeureubeuen masa lam donya tieb thon tunat ateueh gata. Bék tampadit sigoe lôn ka lheueh, geujak ureuëng jak haji ka lheueh sigoe péng po amak. Pike ka paih phon kon ju, jak ilong. Pi beuna ileumé, jak haji beuna ileumé, jak umrah beuna ileumé, meuhan cit peureuteh jak Bali. Ada kai mau. Ong kada peugah ju deh. Na ileumé dum mangat that keu tinoe. Ka glah. Nyan ban. "Ana qurbanaka alladzi fid dunya qarabatani." Lôn keureubeuen gata nyang ka lheueh takeureubeuen masa lam donya. "Irkab ala zahri." Jiduek lé gata ateueh rueng lôn. Masya Allah. Deungon na uroe kiamah Teungku meutuah hana pat tabayang. Sehingga sabe lam doa na geuseubut, "Ya Allahu ya Rabbi, ya Ilahi, Po lôn Allah." Uroe kiamah leupah that tutong beuneupeupayoe lé Rasulullah. Na keundaraan. Bék ilée takheun hinoe di akhirat. I donya, miseue lôn ipat di Usi Beureunuen. Óh na hat beurangkat keunoe. Poh 4 malam meunyoe ngon geutapak, bék takheun tapak ngon geutangen. Na trok hat. Bék peugét piasan keu jameun, sai teungku ék geutangen ka paih, meunyoe ék moto peue keu teungku nyan. Ka donya, meudonya tan turi. Peureulée that keundaraan. Beuklam baroe ka keunoe, di luhu. U Matang Geulumpang Dua bak balée barô inan teukeubi meusalop-salop lé. Peulahé syariat. Nyan ka. Peureulée that keundaraan. Reubot waktu ibadah untuk ke masjid, untuk khutbah lagée nyoe. Ka. Di akhirat teuk mi. Akhirat nyang untông aneuk tanyoe nyang gohlom balek meuninggai. Saboh keuntungan that. Watée geuneuk peubuet Allah geuneuk hisab di padang kiamah. Geukheun malaikat, "Malaikat hai, nyang ubena hamba-hamba lôn nyang maté ubit, nyang gohlom balek jih ka lheueh lahé." Nyan pinah keudeh. Peutamong syeuruga langsong. Peulewat keudeh titi. Lôn keuneuk peugah piasan lôn, bék ikalon lé jih. Peugah malaikat, "Neuk, mana Allah gata, saat nyoe ka trok tiba untuk tamong lam syeuruga, Allah neukeuneuk hisab ureuëng-ureuëng nyoe mandum." Malaikat lôn han tamong syeuruga. Ilée, hai nyak, di ureuëng laén hawa syeuruga, trok bak droe ka tem tamong syeuruga, kana hak fasilitas bak Allah. Pakon, meunyoe mak ngon ayah lôn gohlom meusigoe tamong ngon lôn, gohlom lôn mat bak jaroe kiri kanan, lôn hana tamong syeuruga. Malaikat geulapor bak Allah, Allah geujaweueb, "Hai, ka peugah sigoe mak ngon ayah jih meulaén ngon jih, meulaén tarekat. Dak rateb meulaén." Meulaén, meulaén peugah. Geupeugah, "Hai neuk, peurintah Allah tamong ju lam syeuruga, nyoe keuneuk meulayi. Brat kiamat." Itamong lam syeuruga lé Allah. Nyan keuh lagée lôn peugah bunoe, meunyoe mak lôn ngon ayah hana sigoe ngon lôn, nyan peue? Meunyoe hu caleng, ihu ijak keudroe beuh, peujat ngai plueng keudroe. Bék jak ureuëng duek. Nyan ban. Ka. Meunyoe mak lôn ayah hana tamong ngon lôn, lôn hana tamong lé. Hai geupeugah meunoe lé Allah, gata ngon mak ayah nyang meulaén hana jatah keunan, adak hana jatah pih lôn preh mak ngon ayah. Pakon meunan? Watée saát meuninggai lôn, ayah lôn dan ibu lôn pernah geucapkan, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, la haula wa la quwata illa billah," geucap. Kalimat nyang jih bak la haula wa la quwata illa billah, inna lillahi biasa. Karena mak ayah lôn watée meuninggai lôn saboh tetes hana rhot ie mata di ateueh lôn meunyeusal geuh. Nyang barokon ka geukandong lôn dari sibuleuen, 2 buleuen sampoe sikureueng, dalam geupeulahé lôn beukah asoe darah rhot. Tapi saát meuninggai lôn hana meunyeusal. Geucapkan lom, "La haula wa la quwata illa billah." Nyan karena kalimat nyan gobnyan geupeuseurah droe geuh bak Allah. Nyoe lôn seubab. Namun amalan nyang laén ibu dan ayah saya tidak sempat bekerja. Malaikat geulapor, "Ya Allah, meunoe ka ilapor lé aneuk." Meunyoe meunan hai malaikat lôn, cok mak jih, cok ayah jih, Jumat bak jaroe peutamong lam syeuruga. Begitu hamba lôn ateueh hamba gaséh sayang lôn teuk, cok peutamong. Ya. Bék seudeh that. Jeuet seudeh rhot ie mata, bék rhoh teusinyak. Dan bék aloh-alah tajak bak jrat jak péh-péh babah keunan. Bék secara biasa sagai. Secara biasa, bék sampai cit lagée meuninggai ulama hana klik tanyoe. Ureuëng hana klik, hana seudeh teuh meuninggai ulama, nyan keunan ka munafék Allah. Ya, ban jadi lagée nyan. Sehingga beutamong syeuruga. Man teuh lôn peugah lagée nyan, droeneuh na aneuk meuninggai ka awai, droe hana payah ibadat that meunan tadi. Nyoe jeuet lé ureuëng nyoe ka teupeu. Leubeh brat takwa kepada Allah Taala. Seluruh takwa, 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 takwa. Nyan inti barangkapeue jeuet tapeugah haba. Ka. Demikian keureubeuen nyoe tagisa bak sot. Nyang bantu geutanyoe, nyang wék-wék lapangan. Nya, jak cok tanyoe. Meunan cit aneuk droe nyang ubit na neusie hakikah. Nyan pun jak cok aneuk tanyoe neusie hakikah. Meunyoe nyang agam dua boh, meunyoe nyang inong satu, semuanya ikhlas dan melaksanakan. Nyan ka, keureubeuen geutanyoe, jak cok geutanyoe. Makanya lôn peugah bak droeneuh, hana peue panyang that lam tapeugah haba teuntang nyan, bandum ka abéh muphom cara-cara. Cuman tinggai lagi bak peuteubiet sang nyoe sang kon, sang nyoe sang kon, nyan teuk sagai. Peue teuceurita man, ié saboh blang teudoh seumayang saboh tima, tapeugah bah laén biôh teuk. Nya, ban. Jadi, bak bloe keureubeuen meunan cit. Meuseu neuyue bloe bak ureuëng laén. Neuwaki, empat péng teungku, neuwaki baron neubloe saboh leumo sai keu lôn, lôn sie keureubeuen. Até bak até teuh nyan teuk, peue jeuet keu wajéb keu sunat kan bak até neupeugah lé Abu. Kon nyoe meunan? Keu han teumata-mata nyoe keupeue leumo lôn keureubeuen. Até bak kiban ka nyan? Meunan neupeugah. Adil lôn keureubeuen. Gét, di ureuëng nyang tawaki tanyoe trok keudeh bék geura geubloe leumo. Padub leumo saboh 15 juta. Gét, lôn peubloe leumo nyoe keu droeneuh hareuga 15 juta, ka lôn teurimong. Nyan di ureuëng jak bloe. Dai ka meunan, nyoe leumo nyoe, nyoe payah peusantée. Nyoe leumo nyoe hai Teungku meutuwah lôn bloe bak droen keu keureubeuen si pulan, Ibrahim bin Ahmad. Jadi kon keu lôn peubloe, peue cit lôn peubloe saboh leumo nyoe, warna kulét nyang meunoe, bulée nyang meunoe. Keu Teungku Ibrahim bin Ahmad, gobnyan geuseuôt gobnyan ngon hareuga seukian, geuseuôt gobnyan wakilah bak lôn ka lôn teurimong. Demikian keureubeuen, demikian tatem meukawen aneuk teuh. Na tiep lôn kon droe teuh. Ka, nyoe lôn keuneuk meukauri, droeneuh bantu lôn, na bloe kaméng leumo sagai ka biasa untuk lôn kauri bacut keu sinyak. Ya, beudôh. Ya, tanyoe Bah, u keudeh u Sabtu tajak kan? Ya, padub leumo nyoe saboh seukian. Ya, ka jeuet lôn tueng. Mak jaroe, nyoe lôn peubloe leumo nyoe keu droeneuh saboh deungon hareuga seukian. Ka lôn teurimong. Ka iga nyan padahai ata ureuëng jéh. Nyan geupuwoe geujok leumo nyan keu ureuëng khauri, nyan sama deungon iga nyan seudeukah geuh nyan. Péng uroe kiamah geulakée pulang lé Allah geujok ureuëng po. Hati-hati. Nyoe bèk lé neupeukon beuh. Ileumèe agama lagèe mon lhok hana punggong, laôt luwah hana binéh. Bèk lé neupeukon barangkaho. Ata halôh-halôh nyoe. Nanti meunoe ladôm ureueng droe na bang ka gurèe rayeuk ya, hai, pun peugah meunoe. Bèk meunan barangkaho ilèe, deukati ureueng peugah lom ilèe. Jadi keupeue nyak beureuséh, bèk hék mantong uroe kiamat ibadat keu gob mandum. Nya, demikian keureubeuen-keureubeuen. Meunyoe keureubeuen wajéb, nyan bèk tapajoh keudroe teuh. Peutama keudroe teuh, dan nyang keudua, keu ureueng nyang wajéb nafakah bak geutanyoe. Mantong ubit. Ya, ban cara, mantong ubit. Ha? Nyan teuyah lôn meuseumpama, neubi hai meutuwah keuh kah kan lahé aneuk keudua boh teuk nyoe kan. Ya, nyoe nyang ka lahé nyoe, nyoe lôn sie keu keureubeuen lôn. Ya, keu ka lôn kheun. Nyan ureueng-ureueng nyang wajéb, peumpon lôn ilèe hana wajéb, nyan, peue kheun han jeuet pajoh. Nyang keudua, ureueng nyang wajéb nafakah ateueh lôn teumasok ureueng inong. Meunyoe aneuk ka rayeuk ka balek, hana puléh. Ka, tajak bak khauri, si rumoh nyan keu khauri, si keu keureubeuen nyan. Geubeuet geutanyoe, nyan laén lom bab. Ata seudeukah ureueng khauri, wallahu alam. Nyan ban bala bacut keureubeuen. Jadi keureubeuen nyoe untuk mendekatkan geutanyoe deungon Allah. Ka. Nyan keu watèe nyan uroe kiamat, bai kheun irkab ala zahar. Geuduek lé gata di ateueh rhueng, nyan meunjadi keundaraan tanyoe nyang luar biasa istimewa bak geutanyoe. Maka tanyan tajaga beucukôp göt, kiban göt, beuikhlaih that segala perbuatan nyang tapeubuet beuikhlaih. Lagèe sidroe ureueng geupeugöt meuseujid sidroe raja jameun. Geupeunguman lom kana raja, "Nyoe nah lôn peugöt meuseujid nyoe bèk na sidroe masyarakat lôn nyang ingin nyumbang keu meuseujid nyoe. Bèk na, apabila na nyoe teuhukôm." Masya Allah. Selesai meuseujid. Selesai meuseujid, cukôp garang bang, luar biasa meuseujid keuh lah. Lagak that meuseujid. Sehingga geuyue tuléh nan geuh nyan. Tuléh nan geuh nyan. Kan biasa meunan kan? Bak tanyan kan? Tuléh nan geuh nyan. Tuléh. Teumalam geulumpoe ju. Malaikat geuli nan geuh nyan. Singoh beungoh teukeujot geuhôi asisten. Ci kalon siat na meuli nan lôn peue hana. Geujak eum dan gesot. Woe beurita sekedar mimpi mungkin. Malam keudua geulumpoe lom. Nan geuh nyan ka meuli, ka meutuléh seorang wanita. Geuhôi khadem lom, ci takalon. Na meuli, meunyoe hana meuli, ci kalon lé na meutuléh nan ureueng laén. Jak kalon, hana cit. Malam keu lhèe geulumpoe lom lagèe soe cit meutuléh nan wanita. Nan geutusoe, dumpeue geutusoe lam mimpi nyan lé raja. Geuhôi khadem, geuhôi asisten, jak seutôt nyang nan nyoe siat. Di mana mantong beumeurumpok. Geubeudôh. Hai peurintah raja. Seutôt. Akhé bak akhé meurumpok. Rupanya watèe trok keudeh seorang masyik nenek yang sudah tua, yang sangat miskin, na bu cok uroe, na bu beungoh, hana bu cok uroe. Puasa tapi begitu miskin. Ban kalon nan geucok droeneuh meuhadab raja uroe nyoe. Boh peutanyong teuma. Keuhinan nyan rubah deuh. Iya teupeu masalah lôn tanyoe. Peue na roh lôn lam anggota nyang meulanggar peurintah raja. Geujak, harôh geujak, jak keudeh geutanyong. Droe nyang nan pulan nyoe, nyoe. Peue-peue nyang na neubantu keu meuseujid nyan amphon paduka. Hana. Hana. Karena paduka pengumuman, siapa yang membantu masjid ini, saya akan menghukum. Lôn na péng kupeugöt meuseujid nyoe saboh sidroe. Tak wajar oleh nenek yang tua ini yang sangat miskin melanggar perintah paduka. Jadi geutanyong-tanyong. Kecuali, nyang kecuali nyan peue geutanyoe. Bak lôn jak lôn na lôn kalon saboh guda meuikat. Grah ka teusuet lidah. Ie ikeue han troh. Han troh ijieb. Guda nyan ngon ba-ba barang bangunan. Lôn cok bangkông, lôn cok ie. Lôn peuduek dikeue guda nyan jijép puas, nyan nyang na raja. Silakan peue nyang peureulée cok dakan keu lôn. Geukheun, nyoe kheueh ka geuli nan lôn, geuboh nan gata bak masjid. Beutôi mantong keubaikan neupeubuet, tapi ikhlas hati. Besar neupeubuet, tidak ada ikhlas, ria, dicabut namanya oleh Allah. Tacok singoh uroe kiamat, tak ada. Inilah pesan ikhlas. Artinya, iswadu aini fid daraini, menghitamkan aneuk mata bak dua boh nanggroe. Nyan geukheun ikhlas. Asli jih peuhitam mata bak dua boh nanggroe. Tabantu syedara geutanyoe nyang ka ilakée bantu beusesuai ngon harta geutanyoe nyan. Nyan bék na meuharab imbalan dan ibadat bak Allah nyang hakikat ikhlas, hana meuharab pahala. Geujok lé Allah keuridaan droe geuh meunyoe ikhlas tapeubuet. Keumpat, na cit nyang peugah mita pahala hana peue-peue, reutak-reutak tanyoe. Peue nyang tapeureulée tapeugah, ikhlas nyang ka di ateueh hana, ucit, "Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi, a'tini mahabbataka ma'rifatak." Wahai Tuhan lôn, padahai droe lôn tuju, neubi keuridaan Droe, ya Allah. Itu saja. Apabila ka ridha Allah, ka gaséh sayang Allah, hana saboh keusulitan dalam hidup di dunia ini. Wallahu a'lam. Beh onan, beu keulai. Kah, uroe raya nungku. Uroe geumbira bagi ureuëng nyang geumbira. Uroe seudeh bagi ureuëng nyang seudeh. Nyan kheueh nyang geumbira ureuëng nyang mampu segala-gala, nyang seudeh bagi ureuëng nyang hana mampu. Sehingga aneuk-aneuk gata uroe nyoe, mulai uroe raya phon mak pat na geusie keureubeuen mak. Ilôn lôn jak. Kadang sinan na bagi keureubeuen mak. Tajak. Neupeuidin mak. Hai nyak. Kadang droe hana ituri deh. Sabab ka meu-eu meunan nyak. Nyang toe-toe keunan ilée, nyang hana ngon peuturi hana. Mak bah lôn jak mak, kadang na teuh. Hai neuk, abang hana, pacut hana, buah hana. Mak peuidin mantong. Teunyata nyan lagée peugah lé mak. Idong babah mukleh. Makanya, ata bunoe tapeugisa. Eu lam dang-dang mukleh nyan aneuk miet nyan. Hana puroh lam panitia tadi. Nyak jak keunoe nyoe. Cok. Kadang cit nyan yatim. Nyang laén ka na soe bagi. Ka na kupon, jih kupon tan. Meujaga beugét, nyak na hasé. Ma na hasé. Nyan lôn peugah bak droeneuh. Nyan kurban, beu ikhlas, jaga. Nyang geutanyoe seunang cit ka seunang, beupeue teuma meunyoe sie dan pajoh nyoe ka sa urat that saja. Hau pri nyang krek-krek deh. Rot. Keurupuk mulieng bèk lé takheun tapajoh, ijok bak hati tadong. Nyan nyang asa urat nyang meu'en nunggu. Mandum peue nyang ibeuet khauri teuh diundang teungku cit ubat kolesterol, ubat asa urat. Untuk meutamah ka ubat kulét teungku. Cuma kon göt tabagi-bagi aju keudeh. Nyan ka. Alèh nyan silaturahmi geuyue. Silir rahmat tazidul umur. Sambung silaturahmi dapat peutamah umu, watèe jih beureukat umu. Sehingga watèe tameudoa bak Allah, watèe lheueh seumayang, "Ya Allah, neubri umu lôn nyang meucukupi," takheun. Bèk neubri, bèk sampai tameudoa, "Ya Allah, neubri panyang umu lôn." Bèk meunan. "Ya Allah, neubri umu lôn nyang meucukupi, ya Allah, dan neupeujeuet lôn keu ahli seudeukah, ya Allah." Bèk, "Ya Allah, neubri rezeki nyang mudah," watèe ka susah ka plueng lé bak Abu. Watèe ka meuteunang-teunang meuturi pih talé, teudah pih talé cok. Masya Allah. Lagèe awak ék keucalek-calek lawét nyoe lagèe ma. Ka meucikot keunan. Beu tiba tapeugah haba roh meucikot. Tapi neusadari jeuet keu naseuhat. Nyoe. Boh nyoe cit kalon ilèe kupeugah. Nyoe contoh lôn gai lôn. Meunyoe lagèe nyoe buet teuh. Nyoe soe nyang kab capli ureueng nyan keueung, soe nyang umè ureueng nyan madeueng, kamoe agam peue pasai. Ya? Ya kan? Rimueng lam glé Teungku na peureunah ipeugét pemilu? Tanyong bak droeneuh uroe nyoe. Na peureunah ipeugét pilkada singa Rimueng? Hana. Keunapa jih jeuet pimpinan? Maka tunggu akhé zaman na, tapi nyoe mudah-mudahan gohlom trok. Nyoe that simak haba lôn, bèk lôn peugah reumang deungoe rumbong teuk. Lapor keunoe, lapor keudeh meuhadab lé. Wah, jipeugah hadis Nabi, jeuet. Nyang keujeuet peugah, bèk tapeugah reumang deungoe rumbong. Goh le that meunan. Saya'ti zamanun salatinuhum kal asad, geupeugah. Seulagi akan datang bak akhé zaman singoh, pimpinan nyoe lagèe rimueng, geupeugah. Ya, kan? Salatinuhum kal asad. Pimpinan-pimpinan lagèe rimueng. Kiban takalon rimueng lam glé, jih hana peureunah peugét pilkada, hana peureunah peugét peumilihan, tapi jih jeuet keu raja. Pi meunyoe na peumilihan lagèe geutanyoe nyan, bèk ikot jih. Tanggong jaweueb ngon Allah. Wa wuzara'uhum kadhi'bi. Menteri-menteri sangat akhé zaman singoh lagèe serigala. Ijih pih saboh juah droe. Ka. Wa qudha'atuhum kal kilab. Dan kadi-kadi seperti anjing. Akhé zaman lôn peugah nyoe. Kon jinoe. Wa katsirun nasi yauma idzin kal aghnam. Manusia watèe saat nyan Teungku hana meuho tajok. Lagèe kaméng. Meurumpok ngon rimueng ka ikab rimueng. Meurumpok ngon menteri ka ipajoh lé serigala. Meurumpok ngon asèe ka idroh. Hai droe tajok. Watèe saat ka troh masa nyoe keu nyoe tiban taatasi tanyoe nyoe deungon beureukat zikir-zikir bèk trok tanyan. Pancuri meunyoe ka itupo tabiat asèe mangat bak ijak, walau asèe nyang ka lheueh peurunoe. Tamong lam rumoh raja, ka ibasi jih saboh tumpôk. Itiek keudeh bak sagoe lampôh lalu asèe nyan, walaupun asèe tapeurunoe keudeh. Pajoh sie jih, tamong moto pasoe joh barang mandum. Nyoe tabiat. Mudah-mudahan bèk na bak tanyoe. Nyan ban jaweueb muka. Ka. Nyang keutiga, judul heboh mantong, kan? Nyoe neuwoe nyoe ho neujak droeneuh. Ho neujak, neuwoe sinoe jinoe ho neujak. Nyang peurasaan ka lheueh na lam até luwa rumoh, ya. Hana mungken tawoe laén. Silaturahmi bunoe lôn peugah. Silir rahmah tazidul umur. Silaturahmi deungon tanyoe seusama udeb nyoe jeuet eunteuk-eunteuk. Tapi ayah hana lé ka neuwoe bak Allah. Mak hana lé ka neuwoe bak Allah atau salah sidroe. Dahulukan. Isteri hana lé ka neuwoe bak Allah, walaupun kana dara barô nyang laén. Geukeubah aneuk, buah hatinya tukang bi ileumèe, tukang meudoa geutanyoe hadir pada makam. Jak meudoa beu. Suami bukon hana lé geutanyoe ka neuwoe bak Allah, hana ticre teuh lé pakon teuh, tang-tang meunan peurasaan teuh. Eh? Ya laén-laén nyan, nyan huköm keudroe neuh, lôn kujak cit silaturahmi teuma. Ka neuwoe bak Allah. Walaupun kana lé linto barô nyang laén geukeubah aneuk, boh até teuh tukang meudoa. Keu geutanyoe, jak keunan. Aneuk keumuen, apa, abu a, silaturahmi ngon ureueng nyan. Nyan lôn bah, nyoe woe siat. Meunyoe peukheun jiôh, nyan laén lom keu nyan. Laén lom, meuseu bak tawoe nyoe toe kuburan, jak langkah siat. Baca doa, "Oma Teungku, inoe bak lôn, ilôn ka hék, lôn lukée-lukée, hai bijak bak kubu nyoe." Awai. Awai. Cit na neupeugah, "Kuntu nahaitukum an ziyaratil kubur." Lôn awai-awai nyan lôn tham. Bèk, mungken na hal-hal nyang laén sehingga geutham lé Nabi. Ka. Na hal-hal nyang laén. Keubeutulan dudoe nyan geumeurumpok lé Jibril ngon Nabi. "Muhammad, Saleuem Allah keu droeneuh. Inna rabbaka ya'muruka an ta'tiya alal baqi' fastaghfiru lahum. Allah neupeurintah bak gata Muhammad geuyue jak bak kubu Baqi' geuyue meudoa keu ureuëng nyan. Nyan keuh nyoe nyan, fazuruha. Nyan keuh Nabi, ya. Nyan barô dudoe hadis Muslim si nyan. Ya, nahaitukum an ziyaratil kubur. Ya, fazuruha. Lam saboh hadis na geupeugah ala likot fazuru. Nyan geuyue paham mata lôn peugah bunoe. Nyan memang kalimat bahasa Arab nyoe cukup mendetil, Teungku. Ya, keujeuet bèk barangkaho. Nyang pula tanyoe peugah, ya, jeuet jak, boleh hadir bak kubu. Cuma tabaca bèk ôk doa sagai. Nyan kalian peujeuet lôn jak aju. Yang pertama, seulaweuet keu Nabi, bacut sagai. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, ya Rabbi shalli alaihi wasallim. Untuk masalah nak baca Yasin Waqiah, enteuk lom watèe panyang ka nyoe. Nyoe nyang bak woe nyoe meuseutôt. Atau enteuk watèe neujak nyang jiôh, nyoe ilèe neubaca. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, ya Rabbi shalli alaihi wasallim. Nyan nyang geupeugah lam riwayat, nyan selawat untuk terhindar daripada azab. Pernah seorang wanita tok aneuk geuh saboh khong sagai. Inong meuninggai, sapeue tan na beukal meunurot geu-eu dipeubuet lam donya. Sehingga geujak bak Hasan Basri, "Wahai Syekh, ilôn aneuk lôn inong saboh sagai ka meuninggai, meunyo lôn eu watèe udép sang hana amalan untuk keu jih. Tapi Allah Taala nyoe aneuk lôn ka hana lé, ka sithon hana leumah deuh mubacut bak lôn keuadaan jih lam kubu, lam barzakh. Peue doa lôn baca sehingga lôn nyoe beugeupeudeuh aneuk lôn?" Geujok lah seulaweuet lé Syekh Hasan Basri, "Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, ya Rabbi shalli wasallim." Malam Jumat poh 12 watèe taseumayang hajat laju di kita peuet rakaat, lheueh Fatihah takheun in Alhakumut Takasur, Zurtumul Maqabir nyan beuhabéh. Tiga troh ban peuet rakaat saban dua goe saleuem. Óh lheueh nyan taéh ju ulèe teuh barôh gét ureuëng éh lam kubu, tameuseulaweuet laju sampoe teungeut teuh. Ya, geulakukan lagèe nyan, teungoh geuéh meuseulaweuet, galom padub goe seulaweuet, sab teungoh geupeudeuh aneuk geuh nyan lam alam barzakh, sangat-sangat geuhisab, geupeusok bajèe daripada timah nyang meundidih, dan deungon ranté geuikat dari neuraka. Sehingga keutangisan nyang luar biasa sampai jaga mantong teungoh geumo, singoh geujak lom bak Hasan Basri geujak lapor, "Hai Syekh, peue nyang droeneuh ka neujok keu lôn ka lôn lakukan, tapi aneuk lôn meunoe, meunoe, meunoe keuadaan jih." Bobek susah lé geukheun, "Woe meuseudeukah keu aneuk droeneuh nyan neuniet beutrok pahala, lôn pun lôn peukheun lôn meudoa keu aneuk gata." Eunteuk malam ulèe Syekh geumeudoa, teunyata deuh aneuk nyan ka meulaén. Peue meulaén? Ka geuduek lam saboh syeuruga nyang paleng indah, pakaian nyang paleng rapi, istimewa bagaikan budiadari. Jadi ulèe Syekh tahe geungieng, dalam tahe nyan geukheun lé gobnyan, "Hai Syekh, pakon tahe ateueh lôn nyoe?" "Tahe kunyak hana turi droe, hana turi lôn, hana. Nyoe keuh lôn aneuk ureueng inong nyang droeneuh peurunoe seulaweuet. Nyan keuh tahe lôn nyak. Mak gata meunoe ceurita keu gata lam azeub." Beutôi Syekh, rupanya na geujak sidroe ureueng saleh bak kubu lôn, geubaca seulaweuet sigoe troh sagai, "Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, ya Rabbi shalli wasallim." Ya Allah, pahala seulaweuet nyoe neupeutroh, ya Allah, keu ahli manyét kubu ikeue lôn dan keu ahli-ahli manyét nyang laén. Uroe nyoe lôn serta rakan lôn 70 droe nyang sapat ngon lôn ka geupeuamphon dosa dan ka saban-saban lam syeuruga. Begitunya mulia selawat. Masya Allah. Ka saboh teuk doa, "Allahumma bihaqqi Muhammad wa ali Muhammad, la tu'adzib hazal mayit." Nyan neukheun lom, "La tu'adzib hazal mayit." "Allahumma bihaqqi Muhammad wa ali Muhammad, la tu'adzib hazal mayit." Ya Allah, dengan keagungan Nabi yang mulia, utusan Droeneuh, ya Allah, dan keluarganya Nabi Muhammad, la tu'adzib hazal mayit. Bèk neuazeub manyét nyoe, ya Allah. Nyoe kheun hazal mayit. Nyang takheun tiga teuk, "Allahumma bihaqqi Muhammad wa ali Muhammad, la tu'adzib ahlal kubur." Bandum, Teungku. Nyan hana sidroe umat lôn nyang ibaca nyan doa bak ulèe kubu, keucuali Allah neurafa azeub ila yaumil qiyamah. Masya Allah. Meunyoe keudroe teuh nyan, "Allahumma bihaqqi Muhammad wa ali Muhammad, la tu'adzibna bidzunubina." Nyan lheueh seumayang neuputa bak musabah geupeuampon dosa besar. Lôn cok ijazah bak almarhum Abu di Paloh Gadeng. Hana yakin lôn? Yakin? Kiban hana yakin. Nyan watée geujak cok, luwah cok beuet keudeh bak kamoe deh. Nyoe aneuk, lôn ijazah kadang padub uroe teuk lôn luwa bak Allah, sibuleuen lôn nyan. Masya Allah. Maka lôn tuléh bak buku lagée nyoe, ureuëng-ureuëng nyang hana mungken hafai. Ya, lôn jok saboh buku. Ya, meunyoe neuk kheun pan neuk geu man. Nyan ka. Nyan oleh karena nyan, nyan hana lôn peupanjang lé, droeneuh pih kamoe gurée até kuweh pakon hana pat pajoh lom kan. Nyan nyang peureulée lôn keuneuk peugah bak droeneuh. Jadi silaturahmi ngon ureuëng syiek tanyoe, bék peureunah neupeurô ie mata ureuëng syiek. Baik meunyoe udeb roh neupeugah haba dikeue teupèh peurasaan. Biasa tanyoe watée ka mampu rezeki kan. Itanyoe ka le meuolah. Peue teuma ayah mak ilôn nyoe, lôn kon lôn jak sikula, lôn tampil sikula, lôn mita rezeki, lôn ka habéh kuliah, lôn ka hana neujok droeneuh, kiban ureuëng aja. Lakée meu'ah. Meunyoe hana geutueng tanyoe bukon niet manfaat aneuk tanyoe hana udeb lam ngon teugeutiek lé maté geuh. Nyoe lôn peugah bak droeneuh nyang mantong nyoe inoe keu lôn. Bék peureunah neupeuklik, bék peureunah peuseudeh ureuëng syiek, baik udeb maupun ka neuwoe bak Allah. Meunyoe ureuëng ka geuwoe Allah, bék roh geuh sampoe seudeh. Meunyoe mak neuh roh neumarit nyang kon roh seudeh, nyan neutheun jaroe watée roh ie seumayang, watée roh ie mata geuh, bék roh tanoh. Meunyoe roh ateueh tanoh ie mata gara-gara tanyoe seudeh geuhnyan, nyan tujoh lapéh bumoe geuucab laknat keu tanyoe. Masya Allah. Begitu nyang peureulée tanyoe. Ubeuet nyang laén keubah. Jak ziarah ureuëng syiek. Sampoe neukalon dak meudeh Nabi bunoe. Kon jeuet geumeunyoe bapak geuduek putra hana geuteurimong Nabi. Tapi ayya'tiya. Inna rabbaka ya'muruka an ta'tiya ahlal baqi', Muhammad, supaya nyak jeuet keu syariat. Ka geuteupeue akhé zameun le that ureuëng sanggah, han jeuet jak bak kubu, han jeuet ini, han jeuet itu. Fazuruha. Ya, maka geuyue. Ya, ban jarang. Ti tanyoe meunan cit, ka na le bab-bab meunan, hana meucéh na ti aneuk, man hana jak bak kuburan mak goe, lahé noe kon jeuet cit abi tameudoa. Oh, malum ya Allah Rabbi. Nyang meurunoe, nyang di rumoh tanyoe tieb lheueh seumayang, 11 ga beuna, 11 ga beuna kulhu. Nyan tapi, nyan aneuk-aneuk nyang geucinta lé Allah. Nyan 11 ga tieb lheueh seumayang. Nyan meunyoe kamoe cok-cok tarekat bak Abu Kuta. Lôn bak Abu tadi. Tak uroe nyoe hana pisah. Sabe na lôn, tanyong ku Muhammad, ku Haji Muhammad. Tieb geujak na. Jamil pai. Ya. Ya, ban. Le dah inoe pih, ta tete susah-susah tok deh lôn tampung. Abu Rajah uleh. Siat. Nyoe meunoe-meunoe ka keujadi hai lapangan Abu bak meukat. Göt sonai ka nyan pulan. Alhamdulillah, wala lé nyan diék rezeki teungku, adak hana 100%, oh tingkat 88 na. Adak hana jiék 100% rezeki, oh 88 na rezeki. 88%. Begitu. Ya, ya, ingat-ingat keu Allah, peue nyang peugah babah seudeukah ingat. Ya, ban. Pat meuseujid gohlom lheueh, pat meulasah, beugét that-that indah roh na. Até maté teupeu meusidroe ureuëng inong nyang gadih-gadih nyoe. Nameue bak jaroe nyoe, nyai keureuléng meunyoe ka sakét nyoe. Pat takeubah jih mak ai, ilôn hana kuteumpat singoh. Gohlom trok meutujoh kai mita laén, nyata droeneuh. Jinoe roh udeb nyoe peulaku. Meunan cit droeneuh ayah-ayah. Wallahu a'lam bissawab. Oh, no mantong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.